АллахӀан бу хастам. Цхьайолчу хенахь декхар даккха дезаш хьал хӀутту адаман. Вай элчано а даьккхира, Ӏалайхиссалам, иштта хьал хӀоьттина жуьгтичуьнгара декхар, цуьнгахь юхалург гӀагӀ дитина. Декхар даккхар сакхте хӀума дац. Амма сакхтех доккха сакхт ду, мегар долуш хӀума а дац, юхадала Ӏалашо йоцуш, нахера ахча даккха. Цхьаволчо декхар доккху, юхадерзо дагахь а воцуш. Элчано, Ӏалайхиссалам, ма аьлла: «ДӀатакха Ӏалашо йолуш, нахера ахча даьккхинарг милла валахь а, АллахӀа дӀатокхур ду иза цунна тӀера». Бакъ ду, декхаран бала хала бу, делахь синтеме хила. Даггара дӀадала нийят а долуш ахь ахча даьккхинехь, АллахӀа хьуна гӀо дийр ду иза дӀатокхуш боху маьӀна ду оцу хьадисан. Цул совнах цхьаболчу Ӏеламчу наха аьлла, тӀехь декхар а долуш и лахь, АллахӀа дӀацӀанвийр ву иза оцу декхарх. Цо декхар даьккхинарг реза а вийр ву. Делахь хьо хила дог цӀена бакълуьйш, бакъ ду, боккха бала бу иза, йоккха гӀайгӀа ю иза, дийнахь синтем боцуш, буьйсанна наб яр доцуш. Делахь хьо хила АллахӀаца дог цӀена, ахь де даиман хӀара доӀа: «Я АллахӀ, айхьа хьанал динчуьнца тоам бе ахь суна айхьа хьарам динчунах, хьайн къинхетамца хьайх цхьаннах тоам бе ахь суна». Хьуна уллехь хезаш хьан доӀин жоп луш ву хьуна иза. Я АллахӀ, декхар болчарна и дӀатокхуш гӀо де ахь.